Agtakder tayo amin. Sikalaeng o apo ti masapul ko, ikarik atong palen dagiti linteg mo. Iti amin a pusok, agpakpakaasi akyan ka. Kas in karim kaasyanak kuma. Usigek dagiti wagas mo, ket sumurutak iti panangidalan mo. Sa anak nga agtaktak, dagdagusek atong palen dagiti bilin mo. Napno ti daga, o apo iti di agbalbaliw nga ayat mo. Isurom kadi kanyak, dagiti bilin mo. Santo, Santo, Santo. Agkararag tayo. Bendito ken managayat nga amami o Diyos amin nga nailangitan. Apo kumamang kami ken kamanen iti daytoy nga agsapa. Si papakumbaba Apo Diyos ken siyayaman iti kinamanagayat mo kada kami. Kinamanangaasim kada kami ken kinamanagparabor mo kada kami o Apo Diyos. Iti panangrugimi o Apo Diyos iti barumanen nga bulan. O Apo Diyos, idaton mi, isagot mi ken kadagiti bagbagimi. Usaren na kami o Apo Diyos para kadagiti pagayatam. Ket iti daytoy nga rod nga panagdaydayaw mi o Apo Diyos, ipalubos mo kadi nga iti mensahe nga manggigan mi manen iti daytoy nga bigat. Ket mangnayon iti regta ken rag-o Apo Diyos iti puspuso mi. Babaen iti panaggaraw iti Espiritu Santom. Tapno sangsang kamaysa kami o Apo Diyos. Nga mangiwaragawag Apo ti kinaimbag ken kinamanagayat mo, ken agtulnog kami, kadagiti pagayatam. Bendisyonam amin, kakabsat mi o Apo Diyos nga dapay lang iti dalan nga umay ditoy, ket isaganam iti puso ken panunot mi, iti daytoy nga panagdaydayaw mi. Dagiti iti dawat ken araraw mi, tinasamit anagan ni Apo mi nga Jesus. Amen.
No isardeng ti managdakdakes ti panagbasol na, ket tungpalan na amin alinteg ko, no aramiden na tinalinteg ken naimbag, saan to amatay. Awan dua-dua nga agbiag to, mapakawan to dagiti amin abasol na, ket agbiag to gapu ta naimbag ti inaramid na. Maragsakanak aya iti ipapatay ti managdakdakes, kuna ti Apo a Diyos. Saan? Kay kayat ko ket di nga agbabawi iti dakes nga aramid na, tapno agbiag. Maawis ti tunggal may sa kakabsat, tinauli may kang panagkompisar, bayat tinatal na atukar ti organo. Tumatag tayo kinapo, nga si papakumbaba. Pagkararag tayo, ispali na kami o Apo manipod ti kinaagom, panangidumduma, kenti saan at tumutop, a panangsalaknib mi kaligiti bibiyag mi. Iya dayo na kam iti kinapamarang ken kinapasindayaw. Iturong na kam ti pudno a panagsukimat kaligiti biyag mi, kas panangrukbag mi ken ka. Sukimatem ita, dagiti puso mi, ket amwem dagiti pampanunot mi. Kitaem ti kinarugit mi, ket dalusan nakam kadi o Apo Diyos. Agpakpakahasi kami, ket pakawanen na kami. Amen. Amen. Maawagan dagiti ushers, kakabsat para iti panakaurnong, dagiti sagot nga agpaay, ti paaramid ti multipurpose building.
Naragsakan nak, idi kinunada kanyak, intayo iti balay ti Apo. Naragsak nga aldaw ti Apo, ti tunggal maysa kanya tayo, kitag tultuloy kumang panakikadwa ti Santong Espiritu ni Apo Diyos ti tultuloy nga makikaadda ti tunggal maysa kada tayo iti daytoy nga umuna nga Domingo iti Abril, kaya tagyaman tayo iti panangidalyasat namanen ti maysa nga bulan iti nangruna iti bulan iti Marso iti intay panang celebrar iti 126 nga tawen iti Central United Methodist Church. Kaya't kung kablaawan ti tunggal maysa kanya tayo, kitain nyo man dagita datalikudan nyo kakabsat, kablaawan nyo mamit, isiman nyo, naimbag nga agsapam, kumusta ka kinapo, ket agyaman nak na adda ka iti daytoy nga kanito. Ket kastamet nga kablaawan tayo dagiti umuna nga gundaway, adda ka dagiti umuna nga gundaway nga umay diti Central UMC nga kapamatyan tayo nga Ilocano kakabsat, adda dagiti first timer tata. Ayan, ket agyaman kami iti panakipasetyo, ket sapay la kuma sa dino man ti ayan nyo, padamagyo, kadagiti kapamatyan tayo, kabagyan tayo, kalugaran tayo nga Ilocano, nga dati gimong dagiti Ilocano dito'y di par ti Metro Manila, ket awisin nyo kadi isoda ti tunggal di Domingo ti oras ti alas 9 iti agsapa. Ken kastamet kadigiti kadwa tayo ti live streaming ti Central United Methodist Church, ti Ilocano service tayo, kablaawan da kayo mamet kakabsat, ayan nyo man iti daytoy nga kanito, oray dagiti adda iti ballasiw taaw. Ken kastamet nga kablaawan tayo dagiti agkasangay, ken nakaabot ti anibersaryo da iti daytoy nga lawas, adda ba dagiti ag birthday tata kakabsat, kidawek man ti panagtakderyo, digiti adda agkasangay iti daytoy nga sumaruno nga lawas, ket agyaman tayo ken Apo, idi kalman, ket isu iti panagkasangay ni Kapitan, ni Kapitan Paul Macaraeg, numampay adda isu na iti barko, iti trabaho na, ket agtultuloy nga kablaawan tayo isu na ti panagkasangay na idi kalman. Ket agtultuloy nga ti bendisyon ni Apo ti ipaay na kanyayos siya sino man kada kayo ti agkasangay iti daytoy nga lawas kastamet kadagiti nakaabot ti anibersaryo da. Ken kastamet nga padamag kakabsat into no 18 iso ti Holy Week tayo ket adda mapasamak nga 17 adda maaramid nga church-wide retreat ti iglesia tayo. Mangrugi ti alas 9 ti agsapa, aging ganat alas 5. Ket dagitihan nga agawid kakabsat, kadagiti probinsya tayo, ket maawis kayon to mga makipaset iti daytoy nga aramid tayo. Ket into no 18, isumet iti gimong tayo, iti 7 last word ni Apo Diyos manipod iti krus, ket dati maaramid nga service tayo, kadagiti mauding nga pito nga balikas ni Apo Jesus ijay krus, ket mangrugi ti alas 9 ti bigat, ginggana siguro alas 12 iti impunto, ket maawis kayo nga makipaset iti daytoy nga gimong tayo into no 18. Ken kastamet nga into no 20 iso ti Domingo ti panagungar ni Apo Jesus, ket regular service tayo daytoy nga kas iglesia. Ken into no 26, maaramid iti may katallupulo ket dua nga anibersaryo iti Southwest Metro Manila District nga idanguluan ni DS Mel Sarangaya, ken Family Day nga maaramid ijay UTS PCU Dasmariñas Cavite. Ket maawis kayo no adda ti panawin nyo nang nangruna kadigiti Ilocano sang kamaysa ti kabuklan ti distrito tayo nga mapan ijay UTS PCU Dasmariñas Cavite tapno iselebrar tayo iti may katallupulo ket dua nga anibersaryo ti distrito tayo ken kastamet nga Family Day kakabsat. So adda ti basit lang padamag nga ipabuya dagiti multimedia kanya tayo. Pagbati sa Southwest Metro Manila District. Tayo ay magdiriwang ng ating 32nd founding anniversary.
Thanksgiving and Family Day sa darating na April 26, 2025, araw ng Sabado, sa ganap na alas 8 ng umaga at gaganapin sa Salakot Chapel, UTS Campus, Dasmariñas, Cavite. Ang ating anniversary ay may temang nagkakaisa at sama-sama sa patuloy na paglilingkod kay Kristo. Kaya Kita Kids, Southwest Metro Manila District of Philippines Annual Conference. God bless us all. Iti nasantua na surat, maibasa iti daytoy nga bigat ket maadaw iti Filipos. May katalong kapitulo, mangrugi iti 4, aging gana iti 10 ket 4 nga bersikulo. Mabalin kumet ket di ti agtalek kadagiti kakasta a bambanag. No adda mangipagarup a mabalin na ti agtalek kadagiti seremonya, dakdakkel pay ti panagtalek ko. Nakugitak iti maikawalo nga aldaw kalpasan ti panakayanak ko. Nayanakak nga Israelita iti tribo ni Benjamin. May saak apuro a Hebreo. Kas may sa a Fariseyo, inananurot ko idi tilinteg dagiti Hudyo. Napasnekak unay idi nga agaramid kadagiti impagarup ko a pagayatan ti Diyos. Ket uray ko lain dadanes dagiti tattao ti iglesia. No maipapan iti panangpatungpal iti linteg, awan idi ti pakabalawak. Ngem dagiti amin nga imbilang ko agungguna, mabigbig ko itan nga awan pategda, gapu ken Kristo. Wen ibilang ko amin apukaw, tapno magunod ko tinapatpateg nga isu iti pannakamammo ken ni Kristo Jesus nga apok. Gapu ken kuana binaybayakon ti amin amasansan idi nga aramidek. Imbeleng ko aminen ida akas rugit, tapno kas kunadan, magunod ko ni Kristo, ket awan ti pagkurangan ti panakikay kay sakyan kuana. Awanen ti bukod ko a kinalinteg, wen ti kinalinteg a magunod babaen iti panagpatungpal iti linteg. Adda kanyakon ti kinalinteg a magunod babaen iti pamati ken ni Kristo, wen ti kinalinteg nga agtaod iti Dios, ken maibatay iti pamati. Tila tarigagayak isu ti pannakaammok ken ni Kristo, ti pannakapadas ko iti pannakabalin ti panagungar na, ti panakipagsagagabak ken kuana, ken ti panagbalin ko akas ken kuana iti papatay na. Iti namnamak a mapagungar naktumet. Diyak ko naen a nagbaligi akon wenno awanen ti pagkurangak. Ngem itultuloy ko nga ikabil ti amin a kabaelak, amang gunod iti gungguna. Daytoy ti panggep nga adda iti panunot ni Kristo Jesus, idi inawisnak a sumurot ken kuana. Kinapudno na kakabsat, diyak ibaga a naragpat kon daytoy. Aramidek ket di ti maysa a banag, lipatek amin a napalabas ket ipakat ko ti amin a kabaelak, amang gunod iti adda iti masangwanan. Iti kasta, si pipingatak nga agtaray nga agturong iti pagtungpalan, tapno magunod ko ti gungguna, ayaw awis ti Diyos kadatayo, babaen ken Kristo Jesus. Amen. Kidawik man, ti panagtakdir tayo kakabsat, ti panakaibasa, ti Ebanghelyo ni Apo Jesus, manipod ti surat ni Juan, ti may sa 12 kapitulo, bersikulo 1, aging gana 8, ket kastoy ti mabasa tayo. Innem nga aldaw sakbay ti piyesta ti Paskwa, ket napa ni Jesus ije Betania, nga ti ili ni Lazaro. Daydi lalaki a pinagungar na. Insaganaan da sa jay ti pangrabii. Nagserbi ni Marta, ket maysa ni Lazaro, tinakisango ken Jesus ti panganan. Iti sana mabayag nangala ni Maria ti kagudwa litro anangina unay abang banglo. Ket inaramid naaramid iti puro anardo.
Imbokbok na kaligiti saksaka na ni Jesus. Sana pinunasan ti buok na. Napno ti intero abalay ti ayamuom ti bangbanglo. Maysa kadagiti adalan ni Jesus ni Judas Iscariote manglikpot to kenkwana tinagsao. Apay adi anailako daytoy abangbanglo iti tallugasot a denaryo ket maitid iti kwarta kadagiti napanglaw kinunana. Sinauna daytoy saan agapo ta isakit na dagiti napanglaw nudi ket gapo ti pannanakaw. Iso nga agig-igem iti kwarta ket masansan a mangala iti maurnong. Ngem kinuna ni Jesus, palubusam asalimetmetan ni Maria iti adda kenkwana para ti aldaw ti pannakaytanem ko. Kanayon nga adda dagiti napanglaw iti dennayo, ngem saan akanayon nga addaak ti arpadyo. Diyos ti mangbendisyon ti tunggal may sa kanya tayo, ti panakaibasa, ken panakadingeg, ti nasantuan asasauna. Amen. Amen. Isa sa umanaragsa sa
Giyaman tayo, iti koro tayo, iti mensahe, iti apo babaen, iti kinantada, iti daytoy nga kanito. Kaya't maawis met, dati talento da ngagkanta, kabsat, tapno makipaset, ti ministeryo, ti koro tayo, dito'y gimong tayo, dito'y Central UMC. Sa pulin nyo lang, di presidente ni Alpha. Panangipaay iti kapatgan nga adda kada tayo. No saludsudik ti tunggal may sa kanya tayo, anya ti kapatgan wenno kadakkelan nga addaan gatad nga adda ti tunggal may sa kanya tayo, wenno addaan kengka. Pirak, sanikwa, kinabaknang, ken dagiti sumagmamano abanag nga kapatgan nga adda kengka. Dagitoy nga banag, gagangay nga dagitoy ti pakarukodan, dagiti sursuro ti lubong, ti tunggal maysa kanya tayo. Ket isu ti maysa a banag, adakkel ti pategna kada tayo. Ket daytoy ti kapatgan, ita nga panawen, dagiti banag nga addaan ti gatad na. Mabalin nga dagita reloyo, nangingina, dagita lupot yo, dagita ti pakabasaran, ti kapatgan, wenno kadakkilan, ti gatad na, kas sursuro ti lubong. Kas pangarigan, addaan ka ti maysa nga banag, gadakkel ti gatad na, adu ti tattao, amangawag keng ka, adda kabailan na, daytoy nga tao. Adda ti makunkunana ti biag daytoy nga tao. Ngem addamet dagiti sabali napateg kenkwana. Dagiti addaan ti personal a pateg kenkwana oray basit ti gatad na ngem para kanya na napateg daytoy. Ket addamet dagiti sumagmamano wenno kaadwan kanya tayo nga kastoy ti pangibasaranda. Ti kapateg ti addaan kanyada. Saan nga dijigatad? Ngem adu dagiti banag iti biag tayo at talaga atigatad ti pakaybasaran. Dagiti amin nga adda kanya tayo. Ti saludsod kakabsat no mangted kayo iti sagot ken Apo Jesus anya ti pagarup mo nga kayat mo nga ited ken kuana nga addaan ti dakkel ti agatad na. Anya dagiti kayat mabalin tayo nga ipaay ken Jesus malaksid kadagiti biag tayo nga imawat kanya na ket maipakita tayo kas imawat kanya na ket dagiti kabailan tayo nga ipaay ken kuana no mampay adat para kanya tayo dakkel ti gatad na daytoy. Ti istorya ti Biblia may papan iti maysaan ng ted ken Jesus iti naisang sangayan asagot. Imay ni Jesus tapno mangrabii iti pagtaingan da Lazaro. Ammo tayo met nga ni Lazaro ket nasinged ni Jesus ket nasinged nga gayem na daytoy nga pamilya. Nga isot nang nangruna nga ken ni Lazaro nga maysa kadagiti kapatgan nga gayem na. Ket pinagungar na manipod kadagiti patay idi ni Lazaro. Adda sadyay da Marta ken Maria, dagiti kabsat nga babae ni Lazaro. Ket adda ti na isang sangayan unay nga inaramid da Maria para ken Jesus. Kas kinuna ti nasantuan asao, ket innala na ti maysa nga libra, nga bangbanglo anardo, anaramid manipod kadagiti mulmula nga agtubtubo, ijay India, ket imbukbok na kadagiti sakana, sana pinunasan dagiti sakana, babaen ti buok na, ket nagayamuom ti uneg ti balay iti angot, daytoy nga bangbanglo. Nangina abangbanglo ti imbukbok na kenkwana. Kas kinuna ti Jerusalem, gift shop, kunana, pure nard oil perfume, also known as spikenard oil, is derived from the root of Nardotachys, Fatamansi plant.
which native to the Himalayas. In Christianity, nard's oil is often used in religious rituals and ceremonies as a symbol of devotion, humility, and repentance. It also used to anoint the sick as a symbol of healing and protection. It also been used for centuries in perfumery and traditional medicine. Pure nard oil is used in aromatherapy to promote relaxation and calmness, and it helped to reduce stress and anxiety. Isu nga nangina, daytoy nga bangbanglo. Kas kino nati komentaryo, daytoy ket espesyal alana, saan gagangay nga mausar sakbay nga maitabon dagiti natay. Kadagiti nga aldaw, dagiti tattao, ket mangikabil da iti bangbanglo, ken lana, apang imbalsa mo kadagiti bangkay sakbay nga ikabil da kadagiti tanem. Ket dijay ti usar na da ito nga lana. Isot gapuna no kitain tayo, ti maysa a rason a pinawilan ni Judas. Kas ngamin kastaunay tigatad na daytoy alana abang banglo. Aggatad daytoy nga agarop makatawen a sweldo ti maysa a trabahador. Ket sigun iti to the WordPress 2013 kunana, DJ 300 denaryo no i-convert tayo iti dollar iti 2013 kunana, it costs $54,509 US. Ket no i-times tayo metata, iti balor na, iti maysa nga dolyar, iti peso tayo, ket 57.24, kinunana nasurok nga 3 nga milyon tigatad na dijay nga bangbanglo. Ti saludsod, kaya tayo nga ta, nga ibukbok dijay nga bangbanglo, nga kasjay iti kangina na, no arigin isagsagana ni Maria ni Jesus para iti ipapatay na. Mabalin anarigat tayo nga awaten, ngem impatig unay ni Jesus, ti inaramid na. Paliiwen tayo ti sumagmamano abanag, ama ipapan ti inaramid ni Maria, ti panangipatig na ken Jesus. No kitain tayo, inted na amin akabailan na ken Jesus. Uray ti kanginaan nga adda ken kuana. Kas sigon tinasantuan a surat, napatig unay daytoy nga bangbanglo. Ngem ti kinapudno, maikari nga ti sweldo, ti gagangay ti trabahador, ti intero a makatawin a bannog na. Kunain tayo lang inin, dito Pilipinas. No ti napinpintas labasit nga sweldo, tata, kuna tayo, 25,000 per month. Times 13, kadwana di 13-month pay nan. Ekit 325,000 lang, ti makatawin nga sweldo na. Tumbas mo, di imbukbok na, nga tigatad na, 3 nga milyon, kas pangaringan. Saan ka di nga mangipakita, iti panangipatigla ken Jesus. Imbukbok na ti kapatgan asanikwa nga adda ken kuana. Kas ti pagayatan ken Jesus isot inaramid na daytoy. Isot no kitain tayo, sino ni Maria kada tayo? Kitain nyo man, nagita kaabay yun, no Maria ti Espiritu na kakabsat, nga kaya na nga itid amin, di kabailan oray ti kapatgan nga addaan ken kuana para ken Apo. Ti sarita nga Maria, kunana, iti komentary, iti Bible Dictionary, Maria means drawing strength from her unwavering faith and trust in God. Ket ni Maria inpaay na nga addaan sakripisyo uray ti kapatgan nga adda ken kuana, kabailan na nga idaton ti adda ken kuana uray pay ti kanginaan. Mabalin nga
subukin ti Diyos ti pamati tayo, babaen ti panangdawat na kada tayo, dagiti mabalin tayo nga isuko, abanag, nga ipatpateg tayo, para kadagiti panggep na. No saludsudin ni Apo Diyos, titunggal may sa kanya tayo, anya dagiti mabalin tayo nga ipaay. Oray isot kanginaan, kadakilan ti gatad, para ti panggep ni Apo, anya nga ta, dagiti kaya tayo, anya dagiti mabalin tayo nga ipaay. Panagtulnog, kadagiti bilin ti Diyos, uray no narigat, when no kasla imposible, ngem makita tayo ni Maria, inaramid na. Ti kinatulok nga agsakripisyo, ket maparegta dagiti sabsabali. Ket dagijay iti mangipakita ti inaramid ni Maria isut impaay na oray ti kanginaan abang banglo para kinapo Diyos. Kaya't nasawen kakabsat mangipakita no kasano ti panagayat na ken Jesus. Ado dagiti tattao nga ibagada nga ayatenda ni Jesus ngem di damet kaya nga ited ken kuana ti kasayaatan nga daton para ti panggep ni Apo Jesus. Malagip ko, yung destino ni Father ko ide, adamay sa nga lakay, nga retired colonel, no agidaton ke adda ti pouch na, no anya di kabasitan nga maarikap na, yan ti pouch na, kaya iso ti itid na. Oo. Kas jay kadimat ti panangtrato tayo kinapo Diyos, kadagiti kasayaatan ang mabalin tayo nga ited ken kuana, ado dagiti tattao nga agkunkuna sursurutin da ni Jesus. Ngem saan damet nga kaya nga ited ken kuana ti panawenda para ti aramid ni Apo. Babaen ti iglesia tayo. Ket ibagbagada nga ayatenda ni Jesus ngem isuda ket di damet maibaga. No anya dagiti kaya dang aramiden kenapo Diyos. Iso nga, daytoy kuma, ti makita ti tunggal may sa kanya tayo. Ti kapatgan nga daton kas inaramid ni Maria, mangipakita ti ayat tayo met kenapo Jesus. No kabailan ni Maria kakabsat, kabailan met ti tunggal may sa kanya tayo. Muyo, kanya tayo nga Ilocano, kuripot tayo kano, Ilocano, pudno ba diya kabsat? Kunaklano na inot dagiti Ilocano, nagastos damit gayam, kunada, kabsat. Anya ti, kasjay tayo kuma, kabsat, kas kini Maria, no, panangipay tayo, kaligiti addaan kanya tayo. Ket mabalin tayo nga ipaay, anyaman, dagiti addaan kanya tayo, para lang ti panggep ni Apo Jesus. Ket kas jay kumati espiritu tayo, kas ken Maria. Sinumet dagiti Judas kanya tayo tatta kakabsat. Maysa ka dagiti adalan ni Jesus ket ni Judas, binabalaw na, tinaramid ni Jesus. Kinunana, Apo nasaysayaat nga ta, nga nausar dayta nga, inlako, ket dijay naglakwan, ket mausar, tapno kasa, ket maaramid, para kadigiti, maited kadigiti na panglaw. Ngem dakis gayam ti panunot na. Ngamin, iso na kit treasurera. Naku, delikado, dagiti CPA gayam kakabsat. Sino dagiti CPA ditoy? Dati management, financial management, kuha na ditoy. Hantay ko mga nga Judas kakabsat niya. Hantay ko mga Judas. Kuna tayo, ngamin, kitain tayo di balor kakabsat. Ay dakkel, kuna tayo ha. Ngem saan tayo nga kitkitan kakabsat. No daduma, ti inaramid, no kasano tayo nga ipaay ken Apo Diyos. Ket maragsakan ni Apo Diyos, ti panangitid tayo, kadagiti banag nga addaan gatadman when no awan.
Ket kasjay kumati espiritu tayo kakabsat. Saan at talaga dayta ti kayat ni Judas, taman nanakaw ken traidor. Ngem ti panggep na, kasla ti sabali. Isuna ngamin ti treasurer. Siyempre, no mailako di jay nga bangbanglo, itid da kanya na di kwarta. Ket into no, maitid kanya na di kwarta, kisayan nanto. Iso nga ti panggep na, adda ti espiritu ti panangkupit kanya na. Sino ti mangupit kanya tayo, di ubing tayo, kakabsat. Kaya sapay lang kumata, hantay yung awit-awit deta, aging gana tatta, kakabsat. Tano kasjay, kakabsat. Kasla tayo la kini Judas, kakabsat. Ngem imbaga ni Jesus ken Judas, napintas ti inaramid ni Maria. Impakita na ken Jesus, impakita ni Jesus ti ayat nga panangaywan na ken ti panangaramid na ti banag anapateg iti imatang na ket inapresyar ni Jesus ti nasayaat nga inaramid ni Maria manipod ti puso na. Saan kuma di balor ti pakakita ti kitain tayo kabsat tapno mausar ti sabali. Ngem ti kitain tayo, di kapatgan, no kasano tayo, nga maparagsak nga Apo Diyos, kadigiti biyag tayo. Maipakita tayo, ket maapresyar ni Apo Diyos, dagiti inaramid tayo, babaen, kadigiti sansanikwa, dagiti addaan gatad, nga impaay tayo kenkwanang. Ket kasjay kumati espiritu titunggal may sa kanya tayo kakabsat. Malagip ko, di anak ko, idi umuna nga kasmay sa nga real estate student kimita isuna basit met pinampalangguad na dakdakkel sweldok kanya mon daddy kuna na kanyak ket idi kinunak kanya na gapo dayta ti umuna nga bunga kasmay sa nga estudyante nga kitam ipaay mo amin ken Apo nagkaro kan daddy kuna na kanyak din. Nabawasan lang aro din ti tax, ti gobyerno. Itid ko pa'y, kiada planok, igatang ko. Ti kastoy, kasjay, haan. Ipaay mo kinapo. Medyo ada pa nagkidkid na. Di ba? Kasjay tayo mat. Lalo na medyo dakkel, jigatad ti itid tayo. Ada pa nagkidkid tayo. Kit, i-offering na, kitak iso na, GCCF, service tayo, medyo hanga naragsak jerupa na. Hanga naragsak. Ngem, impisok na, iyan ti pagikabkabilan di GCCF. Kit after that, sakbay nga maturog kami, kinumustak. Anya tirik na, anak ko, Daddy, may nagpa-reserve kanya nga agrenta ti kondo. Ket kastoy ti mabalin ko nga kitainin to no sumaruno nga bulan. O kitain man, ti inaramid mo, sinubodan ni Apo, gapo ti impaay mo kanya na. Para kanyam dakkel, dayta nga gatad na, ngem naragsakan ni Apo Diyos kanya. Naragsakan ni Apo Jesus kingka. Kasta tayo kumamit kakabsat, ammo tayo nga ti ipatpateg tayo ket ni Jesus, ay ayaten ket no ay ayaten tayo iso na bendisyonan na tayo, titunggal maysa kaligiti amin nga sagot nga iyag tayo kenkwana. Ngem ni Judas ket pasurot ni Jesus, ket nangikaskasaba ti ebanghelyo na ngem nakita tayo ken Judas ti panagduadwa, ti panagpampanunot na maipapan ken Jesus. Iso nga pinanawan na, ti pamati nga inawat na, ken sinurot na, ket kasjay tinapasamak ken ni Judas. Ket bayat datayumet kas si bibiyag tata adda kadi si bibiyag pay akas ken ni Judas kadatayo iti daytoy nga panawen. Awanin kakabsat, ngem saan kuma nga agbyag iti espiritu kas ken ni Judas kanya tayo. Si bibiyag dagiti umay iti gimong tayo para ti anyaman a magunod da ti iglesia. Adda dagiti tunggal may sa kanya tayo nga makigimgimong tayo ngem no anya ti magunod tayo iti kitain tayo.
Agbibiyag ni Judas kada tayo na agpampamarang tayo ang mangikumit kadigiti biyag tayo kenkwana, ngem saan apudno ti puso tayo kenkwana. Agbibiyag ni Judas kada tayo no umay tayo makigimong, mangted tayo kadagiti daton tayo, mangsurot tayo kadagiti sumurot tayo kadagiti panagarutan na, ngem kaskas di adidamet ayaten ni Apo Jesus, when no awan nagbalbaliwan na, titunggal may sa kanya tayo, ni Judas, ket agbibiyag kanya tayo. Addabasit, a Judas, kadagiti biyag tayo kakabsat, no arigin tayo. Ngem, no adda nay duma, apampanunoten tayo, ngarod, kaslatay met lang ni Judas, kadagiti biyag tayo. Isut gapu na ngarod kakabsat, awising kayo, nga ti ayat, kendakkel ti maramid na, uray ti kapatgan nga adda kada tayo, ket mabalin tayo nga ipaay. Ipaay tayo. Saan laing umuna ti biyag tayo, ken dagiti amin nga banag nga impaay na kanya tayo. Anyaman ti gatad na, anyaman ti klase na, anyaman ti pateg na, si ayat tayo kumaken, si raragsak nga ipaay tayo, dagitoy akabailan tayo. Kas kinuna iti John 3:16, gapo iti kastaunay a panagayat ti Dios ti lubong, inted na ti bugbugtong nga anak na, tapno siya sino man ang mamati kenkwana saan amatay no di ket agbiag nga agnanayon. Datayo nga mauawagan nga United Methodist Church, gapu ti pategda, pateg tayo ken ayat tayo ken Jesus, mabalin tayo nga ipaaymat uray dagiti kapatgan nga addaan kanya tayo. Ijay ti libro nga 5 Practices of Fruitful Congregation, adda makunkuna nga kuna extravagant generosity. Saan laing nga generosity, no dikit extravagant generosity. Iladawan na ti saan a manangibumbukudan, imbubukudan a panangted tapno saan nga ni Apo Diyos ket ti espiritu ni Judas ti agpakita ti tunggal may sa kanya tayo, nudi ket ti espiritu ni Maria ti agtultuloy a makita kadagiti biag tayo. Isut gapu na nga rod, kayat ko nga kadagiti puso tayo, panawen tayo, dagiti talento, ken panagayat tayo, ti pada tayo, ken Apo Diyos, ipaay tayo. Tapno kasta, ni Apo Diyos ti may tag-ay, babaen kadagiti pananginted tayo, kadagiti kapatgan, nga daton tayo, ken kuana. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Awan ti adipen a makapagserbi iti dua nga among. Taguraen nanto ti maysa ket ayaten nanto ti sabali. Wenno agserbinto as ipapasnek iti maysa ket umsyen nanto ti sabali. Diyo mapagiddan a pagserbian ti Dios ken ti sanikwa. Kakabsat idaton tayo dagiti apagkapullo, karkari ken datdato na pagyaman iti altar, ket maawis tayo met a mga ramat iti online banking, babayan iti bank account ti Central United Methodist Church, ana iparang kadagiti screen tayo.
Isagot nga yegmi, nagtaud ako pa, mintalek mo kadakam, ang tiagay man. Amin nasagot mi, I want me apod no, ket mo pagyaman ited mi narag sa puso mi. Amami nga da sa dilangit, agyamang kami, apo kadagiti parabor nga impaay mo, kadagiti biyag titong galmay sa kanyami. Taglaplapusanan nga parabor, gaputi ayat mo kadakam, numampay nagkurang kami keng ka. Tultuloy mo kadi nga iparukpok, tap nagtultuloy kami met nga bendisyon ti sabali. Ket mausar, dagito'y amin nga sagsagot, kadagiti paaramid, ministeryo, ti iglesia mi, dito'y Central UMC. Bendisyon am titong galmay sa kanyami, itinagan ni Jesus. Amen. Sige, takdir tayo kapsat. Sagana tayo dagiti puso, yan panpanunot tayo, para iti naindaklan, panagyaman tayo, weno panaglakam tayo, tinasantuan na sakramento, ti komunyon. Ti Apo adda kuma kada kayo, Kastamet ken ka. itag-ayo dagiti puspuso yo, Itagay miida iti Apo. agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Rumbeng nga agyaman ken nagdaydayaw tayo. Isut maitutop na imbag ken maiparbeng iti kanayon ken sa dinuman iti agyaman ken ka ama aman nakabalin amin. Namarswa ti langit ken daga. Inaramid na kami akas asping mo ken inpuyot mo kadakam ti angis ti biag. Uray pay idi at tinalikodan da ka. Ti ayat mo nagtalinaed nga awan baliw na. Winayawayaan na kami ti pannakatagabo ken basol. Inaramid mo ti tulag asikalaing ti Diyos mi. Ket nakisasao ka kada kami babaen kadagiti profetam. Ngarod dakam amin at taom dito'y lubong ken isuamin abuy-buyot anay langitan dayawen mi itinagan mo. Ket agtitimpuyog kami amang ikankanta. Santo, Santo, Diyos na nagiling, langit ken dagat napnut, gloryam sadyay kangatwan, nagasat ti umay ken Hosana jay kangatwan. Apo nasantuan ka ken bendito ni Jesucristo nga anak mo. Ken kuana imparukpok mo ti Espiritu tapno ikasabana tinaimbag adamag kadagiti napanglaw. Mangiwarnak ti pannakawayawaya kadagiti balod ken mangisubli ti panagkita dagiti bulsek. Mangwayawaya kadagiti nairurumen ken mangibunannag ti tiempo ti isala nga insalakan mo dagiti tattaom. Inagasan na dagiti masakit, pinakan na dagiti mabisinan, nakipangan kadagiti managbasol, babaen ti panagtutuok na, ti ipapatay na, ken panagungar na, impas ngay mo iti iglesyam. Inyadayo nakam ti pannakatagabo iti basol, ken patay, ket nangaramid ka ti baro atulag, babaen ti danom ken espiritu. Idi umuli ni Jesus sa dilangit inkarina nga agtaeng kada kami akan kanayon babaen ti bileg iti sasaom ken espiritu. Idi daydi arabii nga impay na ti biag na para kada kami nangala ti tinapay. Nagyaman, pinisipisi na, inted na kadagiti adalan na, ket kinunana, alain nyo kaninyo daytoy tibagik amay paay kada kayo, aramiden nyo daytoy, kas pakalaglagipan nyo kanyak. Idinalpasen, ti palang rabihi na ngalan ni Jesus ti kopa, nagyaman kenkwana, kadagiti adalan na, ket kinunana, uminom kayo iti daytoy,
dakay amin. Daytoy iti darak iti baro atulag ana iparukpok kada kayo, ken kadagiti adu apan nakapakawan dagiti basbasolyo. Aramiden nyo daytoy, masansan akas pakalaglagipan nyo kanyak. Ngarod, kas pakalaglagipan kadagiti inaramid ni Hesu Kristo, idaton mi dagiti bibiyag mi, iti panagdayaw ken panagyaman, kas nasantuan ken si bibiyag adaton, makikaysa ken Kristo kadakam, kas ipakaamumi ti misteryo ti pamati. Ni Kristo natay, ni Kristo nagungat, umay tumanen. Iparukpok mo ti Espiritu Santo kadakam natipon-tipon ditoy ken dagitoy asagot at tinapay ken daram. Aramidem ida kadakam abagi ken dara ni Kristo. Tapno agbalin kami abagi ni Kristo ti lubong, asinubot ti dara na. Babayen ti Espiritum makipagmaymaysa en na kami ken Kristo. Iti maysa ken maysa ken ti ministeryo ti lubong agingga nga umay ni Kristo iti maudi a panagballegi ken makipagrambak kami ken kuana itinailangitan apadaya gapu ti anak mo ani Hesu Kristo ti Espiritu Santo a nasantuan nga iglesyam kukwam amin adayaw ken gloria man nakabalin nga Ama ita ken tikan agnanayon. Amen. Sangsang kamay sa tayo. Amami nga da sa dilangit, ngagan mo dawat dayawin mi, pagariam umay, pagayatam agturay, to'y daga kas dita sa dilangit. Taronan na kami ta, pakawanen basbasog mi akas pamakawanin mi, ket di na kami isulisog, ket isalakan na kami tidakes, takukwam ti pagarian, pannakabalin ken gloria nga agnanayon. Amen. Gapota dati may maysa tinapay, kada tayo nupay ado, ket ti paset ti may maysa abagi, gapota aglakam tayo iti may maysa at tinapay. Ti tinapay apisyen tayo, iso ti pannakairaman tayo iti bagi ni Kristo. Ti kopa, apagyamanan tayo, ti pannakaipaset tayo iti dara ni Kristo. Amen. Tugaw tayo kakabsat. Sangsang kamay sa tayo nga kumatag ken Kristo, babaen ti panaglakam tayo iti daytoy nga Santa Cena, panaglakam ti komunyon ket maawis ti tunggal maysa. Punwen tayo dagiti pagparintumingan kakabsat. Maawis kayo, amen. Okay, maawis kayo amin kakabsat, punwin tayo amin dagiti pagparintumingan, hintay panaglakam, maawis dagiti ubing, no adaman dagiti ubing, kastamet dagiti koro, as kinuna ngarod kakabsat ko, ag ginuray kayo, ag guumong kayo, amangan iti panangrabii ti Apo. Kasno adda mabisin kada kayo, mangan ijay balay na, tapno di kayto maukom inton agtataripnong kayo. No may papan kadigiti duma aparikot, risutek to ida, inton umayak. Kakabsat, pakita ni Apo Jesus na datayo ket managbasol, ti kababalin tayo. Dawaten na kada tayo nga urayen tayo ken anusan tayo titunggal maysa. At pakdaaran na tayo ni Apo Jesus nga saan tayo kuma nga agbalin nga naagom kadagiti anyaman nga adda kanya tayo ket sangsang kamaysa tayo nga umay ti lamisaan ti komunyon. Pakdaaran na tayo met ni Apo Jesus nga da tayo ket nagbasol ket tintay iumay iti lamisaan na intay panaglakam na, so kaymatin tayo, dagiti bibiyag tayo. Nagtultuloy, nga as
pinakawan ni Apo, at mapadasan tayo tibiyag anapabaro. When nga rod kakabsat, tumakder tayo, kitagtultuloy nga tital na kapya, kenti ayat ni Kristo ti ipaay na. Amen. Amen. Tultuloy ti awes ni Apo kada tayo kakabsat. Masidig tayo ken kuana. Kitawatin tayo ti bendisyon ngayon ted na at ited na nga agnanayon kada tayo. Isurat ti Apo. Ngayon baga na kada tayo nga ito, daytoy ti basihan, ti babasahin tayo itatangal daw. Kahit kayot kung basahin muli sa inyo na ganito ang kanyang winika. Kan kanayon adda dagiti napanglaw iti den nayo, ngem saan akan kanayon addaak kada kayo. Daytoy nga sasao ni Apo ngayon na kini Maria ken kadatayo. Impakita ni Apo Diyos kadatayo ni Jesus. Dagiti banbanag ngayon sagot ni Maria ken Jesus nga kinunana. Laglagipen tayo. Awanak kada kayo iti den nayo ngem ti inaramid ni Maria ket agnanayon nga adda kuma kada tayo. Dagiti regregalo tayo ken ni Apo ket napateg unay nga panglagip tayo kadagiti bendisyon ngayon ted na kada tayo. Kan kanayon nga laglagipin na tayo ti Apo. Isu nga daytoy nga komunyon daytoy bagi ni Kristo ken daytoy darana. Et impakita na kada tayo nga kanayon nga ti bendisyon ken kinamanagayat na kada tayo ket adda nga agnanayon. Kanin tayo ket inumin tayo daytoy. Agsubli tayo kadagiti tugtugaw tayo ket ti bendisyon ti Apo agnanayon nga adda kada kayo. Amen. Ay po ay magpatuloy sa iwanang panalangin at paghahanda ng ating mga sarili sa pagtanggap ng sakramento ng banal na komunyon. Ang lahat po ay inaanyayahan sapagkat ang hapag ng Panginoon ay para sa lahat. Mga kapatid, ang sakramentong ito ay paraan upang ang biyaya ng Diyos ay sumagana sa inyong buhay. Pag-alaala sa mga elementong ito ay pagpapasalamat na merong isang Diyos kay Kristo Jesus na nag-alay ng kanyang buhay, ng kanyang dugo sa krus ng Kalbaryo. Ang mensaheng inyong nadinig sa Ebanghelyo ay napakahalaga sapagkat mayroong isang tao na nag-alay ng pinakamahalagang alay. It was a costly offering. Nararapat lamang na sa mga panahong ito, marapat lang na ang ating ialay ay ang ating buhay at pananampalataya bilang pagtugon ng may pasasalamat kay Kristo na nag-alay ang kanyang buhay para sa inyo. Kanin ninyo ang tinapay, inumin ninyo ang saro bilang pagpapasalamat na merong Diyos kay Kristo Jesus na nagmahal sa bawat isa sa inyo. Mayo kayo, taglayin ninyo ang pagmamahal na yan. Amen. Patuloy po ang panyaya sa atin ng Panginoon sa pagkakataon ito.
ay po ay patuloy pong lumapit din sa Kanya. Taglayang puso nagpapasalamat at kalakip din po ang puso din na nagsisisi sa lahat ng ating mga pagkukulang. Ano din sa isang bahagi ng liham ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto, sa kabanatang 10, talatang 31, ganito pong sinasabi sa atin, ngunit kung kayo ay kumakain o umiinom, anuman ang iyong ginagawa, gawin ito para sa Panginoon. Sa pagkakataon pong ito, mga magulang at mga kapatid, ang ating ginagawa hindi lamang po para sa ating sarili o maging sa Kanya iglesia, kundi ito'y ginagawa po natin para sa Panginoon sapagkat mahal po natin Siya. At kalakip din po na ating pagmamahal ay ang ating taus-pusong paglilingkod na ating kinikilala ng lahat ng kung ano meron tayo ay galing lahat sa Panginoon. Kalinsabay din po ng pagtanggap po natin sa mga simbolo ng Kanyang sakramento, ang tinapay at ang katas ng ubas na sumisimbolo rin sa Kanyang katawan at dugo, ay ating alalahanin ang Kanyang pagpapakasakit, alang-alang sa Kanyang napakasagan at dalisay na pagmamahal para sa atin. Mayo tayo, kalakip ang puso din na nagsisisi at maasa sa mayamang kabutihan ng ating dakilang Diyos nagpahayag bilang Ama, bugtong na Anak at Santong Espiritu at tapat noon, ngayon at magpakailan-kailan paman. Amen at Amen. Patuloy ang anyaya ng ating Panginoon Diyos. Kung meron mang hindi pa nakabahagi sa banal na hapunang ito, mga kapatid kay Kristo, halina po kayo sa dulang ng anyaya ng ating Panginoon Diyos. Remember that you are a servant of the Lord. And therefore, you serve not only the Lord, but even the community where you belong. Ito ang simbolo ng paglilingkod ni Kristo sa atin. Sa Kanyang pagbibigay ng Kanyang sarili sa atin, ibinigay niyang Kanyang sarili sa ating lahat. There is no exemption to the church at sa amang o anumang kalagayan ng tao. Kainin natin ang mga elementong ito at tanggapin natin ang Kanyang patuloy na biyaya. Babalik tayo sa kanilang mga upuan, and the blessing of the Lord be upon us all, now and forevermore. Amen. Paawis kayo agtakdir kakabset, para ti kararag, agnanayon a Diyos, ipaimi ti panagyaman ken ka, gapu iti daytoy anasantuan a misteryo, panangidaton mo iti bagim para kada kami. Papigsain na kami, mapantilubong, babaen ti bilig, ti espiritum, tapno maidaton ni met ti bagimi kadagiti sa bali. Itinagan ni Jesus nga apo mi. Amen.
Agyaman kami, Apo, iti gundaway manin, nga impay mo, tapos sang kamaysa kami, nga dayaw kay nagyaman. Keng ka, kadagiti amin, nga inaramid mo, tibiyag mi. Agyaman kami, Apo, kadagiti anak mo, kas ti presensyada, ket mangi parangarang, ti panagayat da, panangipaay da, kadagiti biyag da, kas daton keng ka. Katingkam panaglakang tinasantuan, ang misteryo iti Santa Cena, Apo, kidawin mi kami, nga pabarwem, dagiti biyag mi. At nagtultuloy kami amay kari. Aginggat mausar, dagiti biyag mi, kadagiti nang ibaunam, titunggal may sa kada kami. Tapno kasta, babayan, kadagiti biyag mi, ad-adu, ti may sanglag mi, ti iglesyang, Apo. Tapno kasta, makipagdaydayaw damit, at mapadasan damit, dagiti biyag, kas kapadasan mi, anamatiking. Agyaman kami kadagiti biyag, dagiti anak mo, nga nakaabot kadagiti panagkasangay da, kasamit kadagiti anibersaryo da. Parukpok mo tinananay nga bendisyon. No kasano nga benedisyon ang kadagiti naglabas katawin da, nang nangruna pa'y nga parukpok mo met tinananay nga bendisyon kadagiti sumaran mo manen nga paset kadagiti bibiyag da. Kasamit kadagiti masaksakit da. Kidawin mi kadagiti panangagas mo, usaren dagiti mangagas, dagiti pagagasan, ken agas, ken taripato, titunggal kadagiti pamilyada. Tapno maipay, tinananay, apigsa, panakay laing, tapno nagtultuloy lang agserbi ken kababayen ti iglesia. Kastamet dagiti kakabsat mi nga adday ti daytoy nga kanito. Dagiti agsapsapol ti trabaho, dagiti agyaman ken kagapot na naglipas da iti daytoy nga school year, kastamet kadagiti board exam preparation, dagiti panag-review da, ken kastamet kadagiti kakabsat mi nga agisagsagana ti panagtrabaho da balasiw taaw, ken kastamet kadagiti negosyo kadagiti anak mo. Wen Apo, bendisyon ang kadi. Pariknam kagtultuloy nga ayak mo kadakwada. Tilikudan kadagiti nagkurkurangan mi, ket kidawem mi nga ipaay mo kadi, dagiti kiddaw, dagiti puso, ken pampanunot, dagiti anak mo. Tap nagtultuloy da ka, nga pagrukbaban, ken pagdayawan, kadagiti amin, akan ito, ti biyagda. Wen Apo, jakmanam mo, ti dalyasatin, itunggal maysa, ti biyag, dagiti anak mo, ngem, tultuloy kadi, nga ipaay mo, ti pigsa, karadkad, ken presensya ti Espiritu, tapno saan da nga agkurang, ket mausar da kas asin, ken silaw ti lubong nga pagnanailan mi. Wen Apo, bendisyonan na kam, o Apo, ket agtultuloy nga pa, naynayunan pa'y dagiti pamati mi, tapno kasta anyaman dagiti panubok nga sarangten mi, ammo mi, nga adda ka kadagiti sibay mi, o Apo. Pakawanen na kami kadi, o Apo, kadagiti amin nga nagkurangan mi, kas pamakawami kadagiti nagkurang kada kami. Ket kas agtultuloy nga sikati pagserbian mi, pangidatunan mi kadagiti bibiyag mi, iti amin akan ito. Dagitoy iti dawat mi itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Di kay bundeng amangyawan, biag mo numasapul na, biag namin inyawat ng basol na. Gloria na inabinayan, dito'y lubong bimaba. Pagdayaw ta'y matkentuanam, biag ken amin napigsam. Idatod nyo day kabyagyo, tama sa pulti Apo. Amin akabae
nakabsat ken Kristo, tigimong tayo ket nalpasen, ngem ti panagserbi tayo ket agtultuloy. Ket tayo panagserbi, babaen kadagiti pamilya, komunidad, ken sa dino man na pangibaunan ni Apo kada tayo, ti agtultuloy, nga kapya, ayat, parabor, ken pangliwliwa, ti nagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen.